Che sta facendo? Mamma mia, che emozione! Mi sto facendo bella Che emozione! Ciao, amore mio. Amore mio, ma tu quanto sei qua? Ma no, mi ha chiamato amore mio, mi ha chiamato! Ma che tieni in mano? Che tengo in mano? Tengo un bel mezzo di fiori e poi tengo i panzarotti. O mazzi su adesso. Ah, non mazza come mazza perché io sacci che tu. E mangiarotto sai, Ma che mi piace. Sì, sacci tu Sono vai pazzo. curioso. Vai pazzo un panzarotto, non ci devi fare sì, vai. Madonna, hai schiattato un panzarotto. Facciamo un bel giochino. E come vuoi giocare? Come vuoi giocare? Tu te lo spiego io. Io te lo un panzarotto. Oh, E tu a me che mi dai, che mi dai, che e mi chi dai? sarà? Un bello vasino. Ma sì, ah, madonna mia! Amore, ma tu come pugni? Almeno una passata di parlare, devo fare. Ho passato a tuo padre che sta mangiando. Concettina mia, io da questo momento in poi ti chiamerò Agata. Oh, Agata, vuoi capire? Agata, guarda, stupito! Momento steccadenti per un fumare. Non ci vedo, è come converrei per risparmiare. Vivo solo con menzione, legato con mano. Spacca lì, spacco sotto, e mi spacco il Spacca e scacca e non mi conta, ma da fare, non sa te. E ti dice niente, colpa tua che un caffè. Tu mi capisci, Agata. Tu mi stupisci, Agata, guarda, stupisci. Per ridotto quest'uomo per te. Mi capisci, Agata. Tu mi stupisci, Agata, guarda, stupisci. Come è ridotto quest'uomo per te. Allora amore, vieni qua. Facciamo questo bel giochino. Io ti rompo sempre un panzerotto a te. E tu che mi dai? Che mi dai a me? Che mi dai? Che mi dai? Questo te lo Matteo. Me lo metto e passa muoio! E passa muoio! Ma E tu pazzato da me. ma passa! Ma come si mi tolto me lo metto passa muoio! Un bastardo.